Quei visual las vitaminas. Las colurs han effect sin nus sco sil tgierp, sillas cellas. A quei sch'ins mira ensi quellas colurs, quei ina onda schwingig sin tudestg che fan bein ni buc bein a nus. Je nachdem schon eben fla tgei colur che fa al passen der tgei cristian. Jetzt è la cussegliaziun da colurs. La dretga colur duei schizun saver curar malsognas. Quei cartevan schon els reginavels egipzians, culturas ella China a pievels ell'America del Sid. Gitg, gitg avon il temps della medischina moderna. Mo ei la veta propi pissenadeivla cun las dretgas colurs? Io sai mo da quels can osa colurs vid las preits en casa midassen buc pli. Quels massen buc plinavon en stanzas che tuts mo alv. In tec dapli che mo alv sa vegn influenza sin l'olma e sils sentiments. Cheu astgau vegnir en ina habitaziun, ina casa d'ina famiglia, els han dumandau per ina cussegliaziun. Per questo sun gia fetg promts. Cheu es nus stiva. Cheu vein nus hai jeu cussegliau in tun beige, quasi in beige che fa vegnir giu quietescha la sera, ch'ins sesenta bein. Quei es ina colur per atgna entira famiglia. Sche hai giu in stress di, sal mi cheu sal tschentar giu. E cheu mein en ina combra che jeu hai è dau. Fatg ina cussegliaziun che è ina pli personala cussegliaziun che vai silla silla quella persuna che ei cheu. E cheu vein nus dau in tun verd, in clar verd, buc memia ferm. E quei ha per ina persuna che ha il di fetg activa, che ha bia da far, e quei quietescha fetg. Colurs caschunan denton buc mintgin las medemas emoziuns. Per exempel verd. Tgei sentas ti cheu? Verd duei equilibrar. Biars equilibrescha la natira. E perquei datti glieud che colurescha lur mir verds a casa per sesentir meglier. Ed è, sche quei sa ver in effect positiv, sto mintgin e crer vidlunder. Jeu sun perschuadius da quellas colurs, sentel el mintga di quellas colurs, seigi cun dar colur, prender si colur, che dat lu ina certa terapia per a casa e per glieud che drova.